Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus. Stòria, archeologia, geografia, curtura e puru traditzionis de una de is ìsulas prus bellas de totu su mundu. Partit cun oi sa segundu editzioni de sa Janna de su Tempus, unu biàgiu chi eus fatu partendi de su cabu 'e giossu de sa Sardigna fintzas a arribai a su cabu 'e susu, passendi po is zonas internas. Duncas sigheisì e bonu ascurtu. Su biagiu nostu est partiu de una bidda no meda atesu de Casteddu. Seus chistionendi de Uda, chi allogat ancoras una de is crèsias prus bellas de su logu de Cixerri, cussa de Santa Maria. Eus sighiu fece scurigadroxu po sa statali centutrinta, aundi passara unu tempus sa ruga romana a Caralibus Sulcos, po arribai in su sartu de Bidda Mastraxa, aundi in su parcu de s'Ortu Mannu ddoi funt matas de olia centenàrias, una in particulari, chi nant sa Reina, Tenit fortzis prus de milli annus. Puru in sa bidda eus biu una crèsia antiga, cussa de su Pilar, fata a sa metadi de su millitrexentus. Sighendi prus scurigadroxu, seus arribbaus fintzas a Igrèsias, fundada de su conti Ugolinu de sa Gherardesca, chi fiat stètiu su fundadori de sa citadi e su meri de minas de prata de cussa zona. De ingunis, eus detzìdiu de artziai a nord e bisitai a primu unu monumentu nuraxesu, a cumenti cussu de Santu Còsumu, e agoa Biddexidru, cun sa spèndula e su sciacuadroxu Liberty. Po acabai, eus biu su Monti Bèciu, su chi abarrat de minas e unu burgu abandonau de miradoris. S'agataus a Uda, una bidda de prus o mancu noemila bividoris chi est acanta de Casteddu e seus bennius innoi po biri una de is cresias prus bellas de edadi medievali de totu sa provìntzia de Casteddu. Seus chistionendi de sa crèsia de Santa Maria de Uda, est stètia fraigada prus o mancu in su de doxi sèculu agoa de Cristu e est fata siguramenti de is monacus vitorinus de Marsiglia. Est unu stili romanicu, franco-proventzali, ed est arribbau innoi prus o mancu giai a partiri de su de undixi seculu agoa de Cristu. Immoi bieus però sa parti interna po biri unus cantu de particolaris. Aintrus de sa crèsia giai podeus biri. particularis chi si contant una storia prus antiga de su Mesuevu. Custa acuasantiera est stètia fata pighendi unu capitellu romanu in stili corìntziu e dd'ant lassada innoi fintzas a oi. Ma no est sceti custu un'esempru de datus prus antigus chi testimòngiant sa presèntzia de s'òmini a prima de su Mesuevu in custu logu. Sigheus, poita bieus giai chi sa crèsia est trinavada, est a nai dividia in tres partis, e custas partis funt dividias pròpriu cun colonnas chi ndi 'enint de unu tempru de edadi arromana, mentras is capitellus funt de edadi mesuevali, a parti unu, cussu chi bieus a manu dereta, chi est unu capitellu corìntziu chi est pigau sempri de unu tempru de edadi arromana chi fiat innoi a primu de sa crèsia. Mancat sa stàtua de Santa Maria poita immoi est in fasi de restàuru, ma un'atra cosa interessanti funt cussus dus lionis chi funt asuta de s'artari de sa crèsia. Funt dus lionis, funt duas sculturas fatas in edadi mesuevali. Ddoi funt atrus particularis, sempri a intru, podeus biri in su muru de sa parti laterali, de sa parti de nord, duas pinturas chi ant agatau unus cantu de annus a oi. Funt duas pinturas ma no scieus beni ita rapresentant e chini ddas at fatas. Innoxi podeus biri fortzis una bestia, unu mostru, ma non si cumprendit beni meda. E innoi un'atra pintura chi parit unu pisci, su pisci chi est comuncas unu simbulu de su cristianesimu. Seus bessius a foras de sa crèsia po biri sa parti esterna e in su latu de sud bieus s'imperu de sa perda arba, una perda tipu su cracari, e in pitzus sculturas chi rapresentant ominis, animalis o matas. Custa crèsia siguramenti est stètia fraigada in pitzus de una crèsia prus antiga, una crèsia chi siguramenti est stètia fata in su perìodu bizantinu. Sempri in sa parti meridionali bieus un'atra 'enna in pitzus s'architravi cun d'unu simbulu geometricu ma no scieus beni ita rapresentat. Invecias innoxi puru podeus biri una cruxi, una cruxi chi probabilmenti est stetia fata de s'ordini de is caballeris de Santu Giuanni chi ant fraigau sa cresia in su doxi seculus agoa de Cristu. Ma sigheus a biri custu edifitziu spetaculari poita man manu chi sigheus s'acostaus in sa parti a palas aundi ddu est s'abside. In dogna perda podeus biri puru sa parti chi at fatu su tempus cun su bentu, sa pioggia, difatis in sa parti prus bascia sa perda cumenti podeis biri est unu pagu sderruta, però po nai chi custa cresia tenit milli annus prus o mancu s'est allogada beni meda. E seus arribbaus in sa parti de a palas de sa crèsia, chi est espònnida a obrexidroxu, cumenti totu is crèsias mesuevalis de sa Sardigna. Duas cruxis s'ant colpiu mera, una est custa, chi assimbillat mera a sa cruxi de s'Òrdini de Malta, e cust'atra, invècias, a sa parti de manca, diferenti de totu is atras chi bieus in sa crèsia, in sa parti de a foras e in sa parti de a intrus. Immoi però sigheus po biri su parcu chi ddoi est in foras de sa crèsia e puru su chi abarrat de atrus edifìtzius chi ant costruiu a primu de sa crèsia de Santa Maria. In su giardinu est prenu de perdas traballadas, cumenti custa colonna de edadi arromana, duncas podeus pentzai ca a primu de fraigai sa crèsia de edadi bizantina e cussa de edadi arromanica ddoi fiat unu tempru de edadi arromana ma no scieus a chini fiat dedicau. Però un'elementu importanti a pitzus de totu custu arrexonamentu est s'acua, s'acua nosu dd'agataus meda bortas in cresias, logus arreligiosus, innoxi puru s'acua est un'elementu importanti poita sempri in su giardinu ddoi est unu putzu cun sa buca de fata de perda de carcari, est unu putzu chi est fundudu prus o mancu dexi metrus e si narat ca s'acua est miracolosa. Ddoi funt documentus chi chistionant de miraculus chi funt avènnius in custu logu e chi funt stètius atribuius craramenti a Santa Maria. Ancora oi sa genti festègiat dogn'annu sa Santa e ancora sa genti de Uda e no sceti creit chi cust'acua siat miracolosa. Agoa de Uda seus lòmpius in sa bidda de Silìcua. Est una bidda de su Cixerri chi contat prus o mancu cuatrumilla bividoris e seus bennius innoi po biri una crèsia, una crèsia intitulada a Santu Giorgi, chi tenit unus cantu de particularidadis in sa faciada. Difatis in su millinoixentuotantadus, mentras funt faendi restaurus de sa faciada, Boghendi s'intonacu ant agatau unus cantu de perdas cun simbulus. A manu dereta podeus biri stemmas araldicus, siguramenti de familias pisanas chi ant biviu in su casteddu de Silicua, e a manu manca invecias un'atru stemma araldicu ma acanta una rapresentatzioni de su casteddu de Silicua, su casteddu de Acuafrida, chi est stètiu costruiu in su doxi sèculu agoa de Cristu. Però poita est importanti custa custa perda? Poita rapresentat su casteddu cun d'unu ponti cun ses arcadas chi collegàt sa turri de guardia cun su màstiu. Oi custa turri est sciusciara e su ponti non si biri prus, duncas est unu testimòngiu importanti meda de cumenti fiat su casteddu in su milliduxentus agoa de Cristu. Sempri in sa parti esterna, in pitzus de custa enna, bieus un'atra perda, sempri una perda de cracari, cun d'una scrita incidia fata Siguramenti in edadi spanniola, duncas seus chistionendi de unu tempus chi andat de su millicincuxentus a su milleseixentus agoa de Cristu. In custu biaxu in su Cixerri eus detzidiu de si frimai in su sartu de Bidda Mastraxa, poita? Poita ddoi est unu parcu chi ddi nant S'Ortu Mannu, aundi in trexi etarus de mannaria ddoi funt migliaias de matas de olias secolaris. Una in particulari, cussa chi tengu a palas, ddi nant sa Reina e nant, si stimat chi est una de is prus becias, de is prus antigas de totu su Mesuterraneu. Is istudiosus chistionant de milli annus de becesa. Pentzai ca tenit unu diametru de sexi metrus e est una tipologia de oria antiga meda, ddi nant pitza 'e carroga, est una de is prus antigas chi funt arribbadas in Sardigna, portadas siguramenti de is fraris Vitorinus de Marsiglia. E ita c'intrat tra is Vitorinus de Marsiglia? Poita in su de undixi seculu agoa de Cristu cust'ordini de de monacus est stetiu tzerriau de is giudixis de Casteddu, is giuixis chi ant fatu fraigai su casteddu de Gioiosa Guardia chi est propriu acanta de s'Ortu Mannu. Candu arribant is pisanus, su casteddu de Gioiosa Guardia est propriedadi de su conti Ugolino de sa Gherardesca, chi fiat su meri de totu custa zona, eus a biri agoa at a fundai puru sa citadi de Biddecresia. Oi custu custu sartu Custu parcu est protetu de sa Regioni e mancai sa genti bengiat comuncas a arregolli s'olia. Pentzai ca fintzas a unus cantu de annus a oi sa propriedadi de de is matas non fiat sa propriedadi de sa terra, fiat una lei siguramenti antiga chi ndi 'eniat de su Mesuevu e chi est abarrada fintzas a a unus cantu de annus a oi. In antighidadi custu parcu furat mannu fintzas a trexentu etarus, ma unu fogu a s'inghitzu de su Noixentu dd'at dd'at abruxau po po sa majoria. E de su sartu de Bidamastraxa seus lòmpius in sa bidda, s'agataus in sa pratza 'e cresia, in custa pratza ddoi est una cresia importanti meda po s'arromanicu in Sardigna. Custa cresia est stetia nomenada Santa Maria de is ispagnolus, ma prima ancora fiat sa cresia de San Ranieri, candu sa bidda de Bidamastraxa fiat in is possedimentus de is pisanus, chi innoxi ant cumandau candu ant fundau Biddecresia e ant fatu is mineras de prata chi agataus in totu custa zona. Ma poita est importanti custa cresia? Poita in sa faciada podeus biri acanta de s'arrosoni una scrita, una scrita chi si chistionat de s'architetu chi dd'at fata, Arzocco de Garnas, in su milletrecentudexiottu. Duncas est s'unica mentzioni de un'architetu de edadi mesuevali chi at detzidiu de lassai su nomini suu in d'una in d'una struttura sacra. A manu manca bieis una colonna fata posta in edadi spagnola, si pensat po is esecutzionis chi si fent in cussus annus. Biddecresia, in paris cun Carbonia, est sa tzitadi prus importantis de sa costa de su Doprexidroxu de sa Sardigna. Ma sa storia de Biddecresia est una storia antiga meda. Totu partit in su milliduxentucincuantottu, candu. In Sardigna arribant is Pisanus cun su conte Ugolino de sa Gherardesca chi ndi sciusciat su giuigau de Casteddu. A coa de sa batalla chi at biu arrui su giuigau de Casteddu, su conte Ugolino de sa Gherardesca cumentzat a diventai meri de totu custa zona. Poita scioberat propriu custa zona? Poita fiat sa prus arrica de totu sa Sardigna, poita innoi ddoi fiant is minas de prata. E fundat, propriu a coa de unus cantu de annus, sa tzitadi de Villa di Chiesa, chi oi naraus Iglesias o Bidd'e Cresia. Is arrastus de custa storia antiga ddus bieus ancoras oi, cun is muras, is muras chi acortillant totu sa tzitadi, ndi funt abarraus unu bellu scantu e siguramenti Bidd'e Cresia est una de is tzitadis de sa Sardigna chi at allogau prus beni is arrastus de su Mesuevu. Sa pratza de aundi seus partius est propriu pratza Conte Ugolino della Gherardesca, chi podeus nai est propriu su fundadori de custa tzitadi chi ancora oi, eus a biri, allogat testimongius importantis de su Mesuevu sardu. Sigheus immoi su caminu e andeus a biri is atras cresias de s'epoca mesuevali de sa citadi. Finas a su milliotuxentus giai totu sa tzitadi teniat ancora is murus chi acortillànt totu totu sa bidda. Perou oi sa parti mellus allogada, antzis s'unica allogada, est propriu sa parti de su cabu 'e susu de sa tzitadi, aundi podeus biri turris cun feritoias e meurras guelfas, poita sa familia de su conte Ugolino de sa Gherardesca fadiat parti propriu de sa fatzioni guelfa, mancai is parentis fiant invecias de sa fatzioni ghibellina. Propriu po custu Dante Alighieri ddu ponnit in s'inferru, in sa Divina Commedia. Ancora oi podeus fai una bella passillada chi inghitzat de sa pratza de Conte Ugolino della Gherardesca e sighiri fintzas a arribbai a su casteddu de Salvaterra, chi est su casteddu chi controllaiat sa tzitadi in edadi mesuevali. Atras turris ddas ant sciusciadas, atras ancora ddas ant restauradas e atras ddas ant torradas a umperai a cumenti domus. Immoi bieus unus cantu de turris chi funt stètias difatis umperadas fintzas a s'inghitzu de su millinoixentus. Podeus biri puru is turris chi ant torrau a umperai fintzas a s'inghitzu de su Noixentus. Difatis sa turri chi est a palas mias tenit in pitzus is meurras ghibellinas chi andant de moda propriu in cussu periodu, in su periodu aundi andara de moda su stile Liberty. E de sa parti de a foras, cun is murus, seus intraus in sa bidda, Bidd'e Cresia, sa bidda propriu de is cresias, poita ci ndi funt medas, una de is prus bellas est cussa de Santu Franciscu, s'agataus difatis in pratza 'e Guventu, poita pigat su nomini custa pratza de su guventu de is francescanus chi in edadi mesuevali iant fatu custa crèsia. Su stili est unu stili gòticu, sicchei seus giai agoa de su romànicu, sa perda umperada est perda vulcànica de sa zona, ma immoi intraus a intrus po biri una obra artìstica de su Mesuevu fata de Antioco Mainas in sa primu metadi de su millicincuxentus. Seus intraus aintrus de sa crèsia de Santu Franciscu e podeus biri sa stàtua originali de marmu chi rafigurat sa Madonna Prìngia, unu de is stàtuas prus importantis de totu s'arti eclesiàstica de Iglesias. Un'atra cosa importanti est siguramenti su retablu fatu de Antioco Mainas, unu pitori casteddaju de sa primu metadi de su millicincuxentus. Est un'obra importanti mera, podeus biri a su centru sa Madonna in tronu, in pitzus sa crocifissioni, in pitzus a manu dereta Sant'Orsola cun is cumpàngias, in pitzus a manu manca sa lapidatzioni de Santu Stèvini, in bàscius a manu dereta bieus s'adoratzioni de is pastoris e in bàscius a manu manca bieus s'adoratzioni de is màgius e in bàscius a su centru sa resurretzioni. Custa est siguramenti un'obra importanti mera po totu s'arti mesuevali sarda e depeus nai ca cust'obra est mancada in sa crèsia po medas annus, de is annus trinta fintzas a torrai in is annus noranta e duncas oi cust'obra abarrat in sa crèsia de Santu Franciscu. Sa pratza prus importanti de Bidd'e Cresia ddi nant Pratza Quintino Sella. Est dedicada a unu de is personàgius prus importantis de sa tzitadi, cussu chi at fatu fai sa scola mineraria e chi at donau un'impronta manna po su chi spetat is minas. In su milliotoxentusetantunu duncas sa popolatzioni de Bidd'e Cresia at detzidiu de donai sa citadinantza onoraria a Quintino Sella e in su milliotoxentuotantacincu ant cummissionau su scultori Giuseppi Sartorio de fai una statua a issu dedicada. Difatis bieus a palas mias su busto de Quintino Sella, in bàscius ddoi est unu minadori cun scrafeddu e marteddu e in brunzu bieus unus cantu de ainas chi umperant in sa mina, duncas palas e piconis. In su sartu de Biddexidru, a intrus de unu padenti mannu de matas de olias e de ollastu, a is peis de su Monte Linas podeis biri sa crèsia de Santu Sisinni. Sa crèsia est stètia costruia in su dexesseti sèculu agoa de Cristu in pitzus de un'atra crèsia prus antiga po su rinnovau cultu po su santu, spètzia agoa chi s'arcibispu Francisco de Esquivel, candu iat agatau unus cantu de arrelìcuias aundi immoi ddoi est sa crèsia de Santu Lutziferru in Casteddu, iat donau un'ossu de su santu a su canònicu de Biddexidru. Sa crèsia est stètia fata de manera simpli, cun tres lògias in tres partis diferentis chi partint de sa parti innantis e agoa ddoi funt cussas lateralis. Podeis biri a intrus una crobetura fata de linna a navada ùnica. Sa festa manna de su santu si fait dogn'annu in sa primu domingu de agustu. Nd'arribat genti de totu su sartu, de totu su Campidanu. Su cultu de Santu Sisinni est arribbau in Sardigna probabilmenti in su Mesuevu e est arrabau fintzas a is dì de oi. Ma Santu Sisinni, chi est onorau spetzialmenti in totu su Campidanu, est connotu puru po essi su scacciacogas. Benit difatis invocau po ndi 'ogai is cogas o sas urbiles, chi funt cussas brùscias de. chi sa traditzioni acapiat a cussas feminas chi ndi suciant su sanghini a is pipius piticheddus. In edadi ispagnola scieus puru chi in Biddexidru ddu est stetiu unu processu mannu a is cogas. Ancora oi Biddexidru est connota in totu sa Sardigna po essi sa bidda de is bruscias. Biddexidru, nàscia a is peis de su Monte Linas, fiat giai connota in su passau po s'aeri sana, sendi aeri de monti, po su fileferru, po s'ollu de olia e puru po is cerexas. Ma custa bidda est oi unu logu chi arrennescit a acapiai is traditzionis agropastoralis cun sa modernidadi. Sa bidda est connota puru po essi stètia su logu de orìgini de Giuseppe Dessì, su scritori, chi innoxi at ambientau su romanzu suu prus famosu chi est Paese d'ombre. Gràtzias a custu arromanzu, Giuseppe Dessì at bintu, in su millinoixentusetantaduus, su Premio Strega. S'oferta turìstica de Biddexidru est manna, bandat de is padentis de ilixi fintzas a is museus e is crèsias a intrus de sa bidda. Ma ddoi est un'obra particulari e de spantu chi podeis biri pròpriu in centru de sa tzitadi, est su sciacuadroxu pùbricu. Su sciacuadroxu pùbricu Est stètiu progetau de s'architetu Enrico Pani e est stètiu inaugurau in su milliotuxentunorantatres. Est stètiu fatu de manera liberty, cumenti s'umperara in cuss'època. Tenit una crobetura de linna aguantada de bintiduas colonnas de ghisa, chi acarraxant trintases lacus de perda de trachiti e in mesu podeis biri custu tubu mannu de ghisa aundi passat s'acua. In sa parti innantis ddoi est invecias una funtana artistica chi tenit sculturas de marmu a cumenti sirenas, unu lioni e una lionissa in sa parti centrali e totu in giriu ddoi funt caras de àngelus. In su sartu de Biddexidru, a intrus de unu paesàgiu chi arregorat cussu de is Alpis, cun arrocas de perda de granitu arrosa e grigiu, podeus bisitai sa Spèndula. Sa Spèndula nascit de s'arriu 'e Coxinas, chi partit de su Monti Santu Miali e fait tres brìnchidus mannus po un'artària de sessanta metrus de dislivellu. Candu arribat a s'ùrtimu brìnchidu, chi est de trinta metrus de artària, nd'arruit in unu gùturu cun d'una guglia chi ddi nant is campanas de Sisinni Conti. Agoa chi arruit, sighit su caminu suu faci su Campidanu, pighendi su nòmini de Arriu 'e Seddalzu. Custa spèndula at ispantau meda su poeta Gabrieli D'Annunzio, chi in su milliotuxentuotantaduus, po su giorronali chi ddi narant Capitan Fracassa, ddi at dedicau unus cantu de versus poèticus. In su sartu de Gonnosfanadiga, in mesu de una baddi aundi passat un'arriu mannu, podeis bisitai sa tumba de gigantis de Santu Cosmu, chi sa genti connoscit puru cun su nòmini de sa Gruta de Santu Giuanni. Custa tumba de gigantis, cun d'una longària de prus de bintidus metrus, est una de is prus mannas de totu sa Sardigna. Sa tumba est stètia fata in s'edadi de su Brunzu Mesanu, duncas a intrus de su dexiotu e su de cuindixi sèculu anantis de Cristu. Sa cosa particulari est chi s'esedra, chi generalmenti est semitunda, innoxi est pròpriu tunda, est stètia fata ponendi in sa terra perdas mannas de granitu. In custu cìrculu, duncas, podeus pentzai chi is nuraxesus fadiant is ritualis, is ritualis de sa morti. In mesu passat una cora, unu canali chi partit de su passaditzu de sa tumba e ndi acabat fintzas a s'arriu. Is perdas chi ant umperau ndi 'enint de su logu, funt perdas de granitu e cumenti podeis biri funt grais meda, pesant a su mancu tresi tonnelladas. In bàscius de s'esedra ddoi funt is banconis sedilis. A ita serbiant? Probabilmenti po ospitai sa genti chi beniat innoi po rendi onori a is mortus. Scieus puru chi is sardus antigus in custas tumbas fadiant su rituali de s'incubatzioni. Ita est s'incubatzioni? Est unu rituali aundi sa genti candu teniat sonnus malus, bisus malus, circàt de intrai in contatu cun is mortus e duncas, cumenti si narat puru Aristotele in su cuintu libru de sa Fisica, is sardus dromiant acanta de is tumbas de is erois. Dromiant po cincu dis e cincu noti de filera, fintzas a candu no sanant. Poi no scieus chi custu contu est beru, no scieus chi custus fatus funt avènnius diaderus in edadi nuraxesa, ma siguramenti puru sa genti chi est bènnia agoa at arreconnotu custas tumbas cumenti logus sacrus. Ancora oi is sardus tzerriant custus edifìtzius cumenti is tumbas de is mannus, duncas sa genti chi est bènnia a primu de issus. Sa tumba est una bia de mesu, a intrus is tumbas de gigantis de tipologia megalìtica e cussas invècias prus recentis cumenti cussas ciclòpicas. Difatis is murus, cumenti podeis biri, funt fatus de perdas una in pitzu 'e s'atra, cun perdas prus piticheddas in mesu, terra, perou sa crobetura est stetia fata cun perdas mannas chi ddi naraus piattabanda. Sa tumba est stetia scavada de s'archeòlogu Giuanni Ugas in su millinoixentuotantunu. Innoxi at agatau unus cantu de schèletrus, de ossus, de prendas, cannacas, orichinus e puru unu testu mannu de arxidda chi oi podeis biri in su Museu Archeològicu de Casteddu. Est unu testu chi fortzis cunteniat acua o po calincunu binu e a foras est afrorigiau cun d'unus cantu de simbulus chi ddi naraus a pastiglia e funt tipicus de su brunzu mesanu e andant duncas de su dexiotu seculu anantis de Cristu fintzas a su de sexi seculu anantis de Cristu. Montibèciu est unu logu chi est acapiau a sa figura de Giuanni Antoni Sanna, su primu chi at cumprendiu chi su sfrutamentu de is minas podiat essi s'afàriu 'e su sèculu. E difatis, andau prima a Marsiglia e agoa a Torinu po circai is capitalis po cumentzai is traballus, biri su bintotu de abrili de su milliotuxentus-corantotu sa firma de s'atu de sa concessioni perpetua de su rei Càrolu Albertu. Custu logu at biu traballai prus de millecentu minadoris e in su milliotuxentusessantacincu podeus nai chi is minas de Montibèciu funt stètias is minas prus mannas de totu su Rennu de Itàlia. In su burgu de Gennas, chi est sa parti prus caraterìstica de totu Montibèciu, podeis biri ancora is edifìtzius de serbìtziu, cumenti su spidali, cumenti sa caserma, puru is domus de sa genti chi innoxi at traballau. S'edifìtziu prus particulari siguramenti est sa domu de su dirigidori. Oi, paghendi unu billetu, podeis cun is ghias bisitai custa domu e podeis puru fai passilladas a pei, a bicicreta, poita totu custu logu est stetiu inseriu a intrus de su caminu minerariu de Santa Brabara. Atesu unus cantu de chilometrus de su burgu de Gennas, ma acanta de sa mina de Montibèciu podeus agatai custa bidda spetrali chi ddi nant Villaggio Righi. Su Villaggio Righi est stètiu costruiu a partiri de su millinoixentutrintaseti e depit su nomini suu a s'ingegneri Arvedo Righi chi est stètiu dirigidori mannu de sa mina de Montibèciu de su millinoixentubintiseti a su millinoixentutrinta. Ddoi funt unu dexina de palàtzius de forma cuadrara, aundi in dogna palàtziu biviant dexi famìllias. Fiant comuncas aposentus mannus e dogna famìllia teniat unu logu aundi fai s'ortu. Ma custu burgu abbandonau est acanta meda de sa mina e duncas is minadoris, puru candu non traballànt, podiant biri is cantieris de Montibèciu e puru su putzu mineràriu. Eus nau ca innoi sa genti at cumentzau a bivi de su millinoixentutrintotu. E su burgu est stetiu abbandonau in s'acabu de is annus setanta, candu sa mina at cumentzau a produsi prus pagu. Immoi est totu sderrutu, podeus biri arrogus de matoni, ciumentu, totu est arruendi, a palas podeus biri su chi abarrat de una giminera e nci funt stètius progetus po torrai a fai nasci custu logu, perou ancoras no ddoi est nudda e is ùnicus bividoris de totu sa zona funt is crabas chi pascint innoi in custu sartu. Sa Sardigna est una de is terras prus arricas de mineralis de totu su Mesuterràneu. Pensai ca is aregus antigus tzerriànt s'ìsula Argyrofleps Nesos, chi bolit nai ìsula de is venas de prata. Ma sa stòria minerària de sa Sardigna cumentzat giai a partiri de su tremilatrexentus innantis de Cristu. Seus a s'acabu de su Neolìticu, in s'edadi 'e s'arràmini, is sardus cumentzant giai a traballai is primus metallus. Cumentzant cun sa prata, a sighiri s'arràmini e in edadi nuraxesa, a partiri de s'edadi 'e su brunzu, agataus sa primu lega de sa storia, est a nai su stàini cun s'arràmini. Difatis sa tzivilidadi nuraxesa est stètia una de is tzivilidadis de s'antighidadi chi s'at torrau a fai arribbai fintzas a is tempus nostrus medas armas, prendas e ainas de brunzu e atrus metallus. Ma depeus nai ca puru in s'edadi pùnica, romana, teneus su sfrutamentu de is minas. E custu sfrutamentu, chi si frimat po pagu tempus in s'edadi ispanniola, torrat a nasci de manera manna a partiri de sa metadi de su milliotuxentus e duncas in totu sa Sardigna, ma spetzialmenti a partiri pròpriu de sa costa sud-ocidentali de sa Sardigna, su Sulcis e su Iglesienti, teneus su sfrutamentu prus mannu. Cussa de Montibèciu est stètia una de is minas prus de importu de sa stòria de sa Sardigna. At cumentzau a traballai a sa metadi de su milliotuxentus e at acabau in su millinoixentunorantunu. Innoi si pigant mineralis cumenti sa blenda, sa prata, su prumbu, ma ddoi funt mineralis meda chi funt arrarus, chi funt spainaus in is colletzionis de de totu su mundu. Ancora oi chi andais in is museus de mineralis o chi bieis colletzionis privadas chi funt in giru po su mundu podeis biri mineralis chi nd'arribant pròpriu de Montibèciu. In sa puntada chi 'enit, eus a fai bisita a sa costera sud-ocidentali de sa Sardigna, su Sulcis, logu connotu a s'imprus po sa storia de minas umperadas giai a partiri de s'edadi nuraxesa, su binu Carignano e su mari. Eus a partiri de sa citadi prus manna, Carbònia, fundada in su millinoixentutrintotu po su sfrutamentu de minas de cravoni e cuntradistìnghia de s'architetura ratzionalista, ma arrica puru de stòria prus antiga mera. Eus a sighiri bisitendi su burgu de Tratalias e sa seu de edadi mesuevali, sa bidda de Nuxis e sa crèsia paleocristiana de Sant'Elia. Sa perda fita de Luxia Arrabiosa a sa Baronia. Sighendi facci 'e mari eus a bisitai sa bidda de Sant'Anna Arresi, connota po su binu, su jazz e puru sa praja stravanada de Porto Pinu. De ingunis eus a scuberri is arrastus de sa bidda abbandonara de Biddarrius, cun sa turri de edadi ispagnola e sa crèsia mesuevali de Santa Marta. Eus a acabbai sa passillada in s'ìsula prus manna de sa Sardigna, Sant'Antiogu. Archeologia, minas e naturalesa incontaminada s'abetant. Po custa puntada est totu. Si saludaus, si torraus gràtzias e si cumbidaus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamillabinti duamillabintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilladixiotu, artìculu bintiduus.